Maitei, mbo'ehára David Galeano, te saluda Andrés Baransky y hoy lo voy a hacer en carácter de presidente de la Asociación Ucraniana Prosuita Cultura en la República del Paraguay. Y nada más para enviarte a vos y a través tuyo, a los que están contigo, nuestra solidaridad y acompañarte, ¿verdad? Estar acompañando esta posición que están asumiendo hoy con respecto al Ateneo Paraguayo para con la lengua guaraní. Como sabrás, David, nosotros los descendientes o los de ascendencia ucraniana, también desde la diáspora hacemos un esfuerzo que incluso a veces parece insuficiente por mantener nuestra cultura, nuestra lengua materna, como decimos, y sabemos de los daños que pueden causar no enseñar de generación en generación nuestro idioma de descendencia, en el caso nuestro el ucraniano. También sabemos que descuidar la enseñanza de manera adrede tampoco es bueno ni conduce a nada bueno. En nuestra institución tenemos este cartel, David, que dice en ucraniano: У своїй хаті своя мова. У своїй хаті своя мова. Eso en la traducción al español quiere decir que en su casa, su idioma, tu idioma. Entonces, nos quedamos, deseamos que esto ocurra con nuestro dulce idioma guaraní también. Yo ya como paraguayo, descendiente de la primera generación de ucranianos, que no se pierda nuestra identidad nacional. Entonces te dejamos saber también este eslogan: Nde rógape ñane ñe'ẽme. La justicia es tan bella que no se debería de pagar tan caro. Facultad de Derecho, Universidad Nacional de Asunción guive, me. Este es un apoyo, una solidaridad con el Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní para que el MEC habilite nuevamente el profesorado de Lengua y Cultura Guaraní. Aguyje. Buen día, mba'éichapa los compañeros. Che ha'e hína hermana Juana Gómez, don Darío Gómez Serrato rajy ha ambyasy la oikóva. Ha heta mba'éma apensa mba'éicha rupípa oiko la ko suspensión al Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Acree que ha'eha peteĩ error muy grande de parte del Ministerio de Educación, puesto que ha'ekuéra la omba'apokuaáva jahecha hesekuéra poko jagarrapaite la territorio del país. Ha oimérõ algunas cosas añete ofalta chupekuéra pe aiko mba'éicha rupína ñañemongetañíre oñondive ha ikatu hag̃uáicha ojesupera, por no la ñande ñe'ẽ omano, porque ko'ã señales de que ikatuha omano la ñande ñe'ẽ la jajapórõ ko'ã mba'e. Che chemandu'a che ru tiempo-pe ha'e pe ADET, Asociación de Escritores Guaraníes, heta heta omba'apo hikuái por no omano la ñande ñe'ẽ ha upéi osẽma la guarani científico ha bueno oikomimi la discusión añete pero osẽ hikuái tapépe ha nomanói la ñande guarani. Pero ko'ã ko naiporãi oikóva, así que pe ahenoimi cada uno de ko'ã odecidía oĩva de turno hína pe ministerio-pe torreve hikuái la idecisión porque ndaha'éi iporã hína la oikóva ñane retãme. Maitei mba'éichapa che cheréra Rosa Maidana, temimbo'e ko'ag̃agua Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Regional San Joaquín. Karai guasu, Ministro Ministerio de Educación y Ciencia motenondehára, ajerure ndéve remoneĩjey hag̃ua mbo'ehára guarani mbo'esyry, ikatu hag̃uáicha roñemoarandu ipype ha oiko orehegui guarani ñe'ẽ mbo'ehára. Paraguayoháicha ndaikatúi ñamboyke ñane ñe'ẽ guarani. Ministerio de Educación y Ciencia, ehendúke oremba'ejerure. Aguyje. Maitei mba'éichapa, che cheréra María Elena Cáceres Stockel, temimbo'e del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Yvupegua. Ajerure al Ministerio de Educación y Ciencias tome'ẽjey Ateneo-pe ohekombo'e hag̃ua profesorado en lengua guaraní. Pe profesorado ningo ojeipe'ava'ekue chugui hekope'ỹ ary 2021-pe. Jaguerekóramo en cuenta, guarani ñe'ẽ ha'e pe ñe'ẽ oñeñe'ẽvéva Paraguáipe ha ha'eha pe ñe'ẽ añoite oñe'ẽva 40% tavayguakuéra. Maitei, che ha'e temimbo'e mokõihapegua Jessica María Sanguina, Regional General Lizardo Aquino guive, ajerure temimbo'eháicha ndéve Ministerio de Educación y Ciencias remoĩ jey hag̃ua pe mbo'ehára guarani mbo'esyry ikatu hag̃uáicha maymáva oñemoarandu ipype ha oiko guarani ñe'ẽ mbo'ehára paraguayoháicha ndaikatúi ñamboyke ñane avañe'ẽ. Maitei che irũnguéra, mba'éichapa ñande ka'aru, che ha'e mbo'ehára Alan Tiburcio Araújo González. Are guivéma añemoarandu aiko táva Pastoreo, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Karai Ministro de Educación y Ciencia ajerure ndéve reme'ẽ jeymi hag̃ua toñembo'e profesorado en lengua guaraní. Roikotevẽ, ore roipuru ñane ñe'ẽ guaraní, señor Ministro. Eme'ẽ jeýna toñembo'e profesorado de lengua guaraní. Che réra Bartola de Jesús Cantero González, añemoarandu Instituto de Educación Superior Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional San Pedro de Ykua Mandyju. Amohu'ã mbo'esyry mbohapyha, ajerure Ministerio de Educación y Cultura-pe ani hag̃ua opyta tapykuévo ñane ñe'ẽ guarani ha eme'ẽ hag̃ua oréve kuatia'atã mbo'ehára rehegua. Aguyje. Maitei opavavépe g̃uarã, che ha'e temimbo'e Adrián Fernández, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional San Pedro de Kuamandyju. Amog̃uahẽse che mba'ejerure Ministerio de Educación y Ciencias-pe, ome'ẽ jey hag̃ua kuatia'atã mbo'ehára rehegua, oñemomba'eguasuve hag̃ua ñane ñe'ẽ guarani ñane retãme. MEC, anive emboyke guaranípe. Maitei horyvéva opavavépe g̃uarã, che ha'e temimbo'e Viviana Cardozo, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional San Pedro de Ykua Mandyju-pegua. Amog̃uahẽse che mba'ejerure Ministerio de Educación y Ciencias-pe ome'ẽ jey hag̃ua kuatia'atã mbo'ehára rehegua, ñamomba'eguasu hag̃ua ñande ñe'ẽ guarani ñane retãme. MEC anive remboyke guaraníme. Maitei horýva peẽme g̃uarã che, che réra Francisca Ramírez Amarilla, mbo'esyry Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Coronel Oviedo pegua. Solicito al Ministerio que reponga el título del profesorado de lengua guaraní, MEC anive remboyke lengua guaraní. Maitei joaite mba'éichapa, che che réra Nora Fernández, che añehekombo'e mbo'erekokuaahararã Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Filial Coronel Oviedo. Che ha'e avei mbo'ehára guarani ñe'ẽmegua ha ajerure Ministerio de Educación y Ciencias, MEP-pe, karai Ministro de Educación, ani emboyke ñane ñe'ẽ guarani. Eheja toñemoaranduve ohóvo tapichakuéra oñehekombo'eséva guaraníme ha eheja toñembo'e opárupi ñane ñe'ẽ guarani, ñanemboha'etéva paraguayoháicha. Maitei, che ha'e mbo'erekokuaahararã Delcy Mendoza de Ocampos, añembokatupyry Instituto Superior de Educación Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional San Pedro-pe. Che kua ko árape Che korasõ mbytete guive ajerurese ajerure al Ministerio de Educación y Ciencias ome'ẽjeymi hag̃ua kuatia'atã mbo'ehára guaranimeguápe. Anive Ministerio de Educación y Ciencias emboyke ñanemba'etee ha'éva hína ñe'ẽ guarani. Orerendumíkena. Aguyje. Maitei horyvéva che ha'e temimbo'e Severiana Ramírez Mena, Ateneo de Lengua y Cultura Guarani Regional San Pedro Ikuamandyjupegua, amog̃uahẽsemi che mba'ejerure Ministerio de Educación y Ciencia-pe ani hag̃ua omboyke ko ñane mba'eteetéva ha'éva guarani, ñane ñe'ẽ guarani oĩva Ley 4251-pe, avei artículo 77 de las idiomas ha ñande ko ndaikatúi ñamomboyke ñane mba'e upévare ajerure temimbo'eháicha ome'ẽ hag̃ua jevy ñandéve ko kuatia'atã ha'éva título profesorado de lengua pegua iporãiteva'erãngo ome'ẽ jey ikatu hag̃uáicha ñamombarete ñane mba'eteete ha ñamosarambi avei umi temimbo'ekuéra opu'ãpyahúva apytépe ikatu hag̃uáicha ñamombarete ñane mba'eteete péva che mba'ejerure MEC ha'éva Ministerio de Educación y Ciencia ani ñanemboykéti ñane mba'eteete péva amog̃uahẽ kua San Pedro de Ikuamandyju guive temimbo'eháicha aguyje mante. Maitei, che Franco Acosta, temimbo'e del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, sede Coronel Oviedo, ha ajerure ministro-pe que reponga el profesorado de Guaraní del Ateneo, ani emboapo'ise ñane ñe'ẽ guarani. Maitei, che ha'e Karina López, temimbo'e del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, sede Coronel Oviedo. Pido al ministro que reponga el profesorado de Guaraní del Ateneo. MEC ani remboykese ñane ñe'ẽ guarani. Che réra Cacho Líder, che réra joapy Barrio Zarza. Che ha'e temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, mbo'esyry mokõiha, táva Coronel Oviedo-gua, ha ajerure mburuvicha MEC-peguápe orreponejey hag̃ua el profesorado guarani. MEC ani remboyke ñane ñe'ẽ guarani. Maitei, mba'éichapa, che cheréra Daniela Domínguez, temimbo'e irundy mbo'esyry Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Coronel Oviedo pegua ha aipota che título de profesorado guarani, MEC anive remboyke guarani. Maitei, che réra ha'e Liz Karina Román, temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura filial Coronel Oviedo pegua. Ko árape ajerure Ministerio de Educación-pe orreponemi jey hag̃ua profesorado de lengua guarani Ateneo-pe. Mba'éicha piko ñamboykéta ko ára ha ára hetave tapicha oikotevẽva oñemoarandu ikatu hag̃uáicha omombareteve ko ñande mba'e teete. Che maitei rory mba'éichapa, che ha'ehína temimbo'e irundyha pegua aiméva Ateneo de Lengua Guaraní Regional Campo 9-pe ha ajerure ndéve MEC ani remboyke ñane ñe'ẽ guarani. Mba'éichapa, che réra Eva María González Morales, temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional J. Eulogio Estigarribia pegua. Solicito por este medio al Ministerio de Educación y Ciencias que reponga el profesorado de lengua guaraní del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. MEC anive remboyke guaraníme. Che réra Néstor Alcides Ayala Morínigo, che ha'e temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guaranimegua y le pido al, al Ministerio de Educación y Ciencias que reponga el profesorado de lengua guaraní del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. MEC, anive remboyke guarani. Maitei mba'éichapa, che cheréra Lizeth Garay, che ha'e temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Regional Sapukáipegua, ajerurese Ministerio de Educación y Ciencias-pe, ikatu hag̃uáicha ome'ẽ oréve Profesorado de Lengua y Cultura Guaraní roñemoarandu hag̃ua ore tavaitépe, MEC, anive remboyke guarani ñe'ẽ. Maitei mba'éichapa che ha'ehína mbo'ekuaahararã Marlene Noemí Lezcano. Añehekombo'ehína Instituto Superior Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní táva Pilar-pegua. Amog̃uahẽse che mba'ejerure MEC-pe ome'ẽjey hag̃ua kuatia'atã mbo'ehára rehegua. MEC anive emboyke guarani. El guaraní nos identifica como paraguayo. Mba'éichapa che cheréra Jessica Ávalos, che ha'e temimbo'e mokõihapegua táva Capiatápe. Y le pido al Ministerio de Educación y Ciencia que reponga el profesorado de la lengua guaraní del Ateneo. MEC anive remboyke ñane ñe'ẽ guaraní. Maitei, che réra Isabel González Duré, mbo'ekuaahára guaranimegua, funcionaria de la Facultad de Derecho y Ciencias Sociales de la Universidad Nacional de Asunción. Desde aquí apoyo al Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní y me sumo a la campaña MEC Anive remboyke guaraníme.